سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأتباعه الكرام. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. فصل أي هذا فصل تشديدات التشهد 21. Tasydid dalam tasyahud itu 21 jumlahnya. Jadi sebagaimana telah diketahui bahwa rukun qauli dalam sembahyang itu 5. Artinya qauli itu artinya ucapan yang mesti diucapkan. Pertama takbiratul ihram. Yang kedua Fatihah. Yang ketiga tasyahud akhir. Yang keempat salawat kepada Nabi. Yang kelima salam pertama. Jadi nangaran rukun qauli itu setiap huruf-hurufnya termasuk tasydidnya harus dibaca jelas. Harus dibaca jelas. Kalau tak tinggal tasydidnya, sembahyang kita kada sah. Karena tasydid itu sebiji huruf yang sama. Contoh misalnya kayak di Fatihah Ar-Rahmanir Rahim. Itu bertasydid dibaca Ar-Rahmanir Rahim. Nah, itu kada sah. Iyyaka na'budu dibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ada sah karena tertinggal tasydid. Tasydid itu sebagi huruf tasydid. Nah, di sini kita masuk ke tasydid dalam tasyahud pula. Khamsun fi akmalihi 5 tasydid pada sepaling sempurna tasyahud. Wasittata asyara dan 16 fi aqallihi pada sepaling sedikit tasyahud. Ya, kalau tasyahud itu ada yang paling sempurna bacaannya, ada yang paling sedikit. Artinya paling sempurna dibaca berataan. Nah, paling sedikit itu kita nang ringkasnya aja. Nah, ini bedanya tasyahud lawan Fatihah. Kalau Fatihah itu ada ringkasnya. Kalau tasyahud itu ada ringkasnya. Contohnya misalnya kan termasuk tasyahud itu kan syahadat tuh dalam tasyahud andaknya. Lalu membaca misalnya kita asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, itu tasyahud nang komplit. Dibuati wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, asyhadunya dibuat itu masuk nang akmal paling sempurna bacaan tasyahud. Nah, tapi kalau kita hendak meringkas boleh, yaitu asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Jadi dibuang asyhadunya. Ada apa-apa? Yang penting huruf wawunya. Nah, jadi yang penting huruf wawunya itu ada. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wawunya itu ada nang penting. Kalau nang sempurnanya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu. Jadi wawunya ada, asyhadunya ada pulang dibaca. Nah, tapi kalau dibuang wawunya, misalnya asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah, itu dalam mazhab Syafi'i kada sah. Kada sah sembahyangnya karena ketinggalan huruf nang bagian daripada rukun qauli. Nah, itu.
Khamsun fi akmalihi, 5 pada sepaling sempurna tasyahud. Wasittata asyara fi aqallihi, dan 16 pada sepaling sedikit tasyahud. Nah bacaannya ini nah. Jadi tasydid dalam tasyahud ada 21, cuman yang 21 itu dibagi. Dibagi artinya 5 pada yang sepaling sempurna, 16 pada sepaling sedikit. Jadi kalau kita hendak mengambil yang ringkas 16 saja. Tapi kalau kita mau ambil yang paling sempurna ya berjumlah 21 tadi. At-tahiyyatu. Nah itu tasydidnya di situ ada 2, alat ta'i atas huruf ta, wal ya'i dan huruf ya. Lalu baca at-tahiyyatu. 2 sudah. Al-mubarakatus salawatu. Nah di situ al-sadi di atas huruf sad. 3 sudah. At-tahiyyatul mubarakatus salawatu. Atas huruf sad. 3 sudah. At-tayyibatu itu ada 2 di situ. Al-ta'i wal ya'i atas huruf ta, wal ya'i dan huruf ya. Nah 5 sudah tuh. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu. 5. Lillahi atas lillah pada kalimat Allah, di mana tasydidnya ada ala lamil jalalati atas huruf lam jalalah, yaitu Allah. Nah di atas kalimat Allah itu ada tasydid sabigi. Nah jadi jumlahnya ada 6 sudah. Ya kan? 6 lah. 6 ada 6. At-tahiyyat ada juga kalau memiringkas tuh at-tahiyyatu lillah ada juga. Nah, jadi riwayat banyak, lalu dibagi 2. Ada nang ringkas, ada nang paling sempurna tadi. Nah, jadi jaguru sompol itu siapa nang ketujuh baca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah, dia dapat fadilat seakan-akan dia sedang berilang lawan Allah, ziarah kepada Allah. Nah, saya baca itu. Jadi kalau kita wali Semangka aja tulak ke sana, ziarah wali anu tulak, bagus saja Bang. Tapi nang ada lagi ziarah kepada Allah. Macam apa ziarah kepada Allah? Ketika kita membaca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatulillah toh, itu ziarah kepada Allah. Artinya kita banyak sembahyang. Banyak sembahyang, ya tetap baca nih. Tetap baca. 60 bulan puasa teh, yalah. Banyak sembahyang. Ya di luar puasa kita kulir sembahyang di bulan puasa, jangan punya bulan puasa harus lebih baik daripada di luar bulan puasa. Karena bila bulan puasa ini sama lawan bulan sebelum puasa sama, nah rugi kita, rugi. Raghima amfura julin, hina seseorang dakhala alaihi Ramadan, masuk atasnya Ramadan sehingga berlalu Ramadan dan dia belum diampuni Tuhan. Itu orang nang hina, orang nang bertamuan bulan Ramadan, Allah Ta'ala beri kesempatan untuk inya memperbanyak istighfar minta ampun lawan Tuhan, tapi disia-siakannya sehingga berlalu Ramadan inya kada diampuni Tuhan. Banyaki at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah.
Kemudian lagi assalamu dalam kalimat salam itu ada juga tasydid ala sin atas huruf sin. Kemudian alaika ayyuhan nabiyyu pada kalimat alaika ayyuhan nabi itu ada beberapa tasydid alal ya'i atas huruf ya, alaika ay wan nuni atas huruf nun ayyuhan nabi. Nah ya Allah. Kemudian wal ya'i dan atas huruf ya. Jadi 3 di situ. Assalamu di atas huruf sin, alaika ayyuhan nabiyyu atas huruf ya, ini tuh han nabi atas huruf nun dan huruf ya. Ulang. Wa barakatuhu. Nah, kemudian wa rahmatullahi pada kalimat rahmatullah ada juga tasydid ala lamil jalalati atas huruf lam jalalah yaitu Allah. Jadi wa rahmatullah. Nah itu ada huruf tasydid, ada tasydid di situ di kalimat rahmatullah itu. Nah warahmatullahi wabarakatuh. Nah di situ ada dan. Nah kemudian assalamu pada kalimat assalam ala sin atas huruf sin, alaina wa ala ibadillah di mana itu ala lamil jalalati atas lam jalalah, as-salihin pada kalimat salihin pun ada juga tasdid yaitu ala sadi atas huruf sad. Nah, jadi fadilatnya juga Guru Sombol bila baca assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh, dia dapat fadilat seakan-akan dia baziarah wadah nabi, mailangin nabi kan. Kalau kita baca assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin mah dapat fadilat seakan-akan kita menziarahi seluruh wali-wali yang ada di dunia. Nah, jadi baik kita mengamalkan assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh 100 kali sehari. Nah, baik ditambahi assalatu wassalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Kalau dibuat tutup kena dengan assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Kemudian asyhadu an la ilaha pada kalimat itu ala lami alifin atas huruf lam alif. Asyhadu alla. Nah, di situ ada tasdid juga. Nah, asyhadu alla buktinya nunnya hilang. Asyhadu alla. Nah, jalan. Nah, ada tasdid cuma kan di tulisan tasdidnya di situ. Illallahu. Nah pada kalimat illallahu ada pulang tasdid ala lami alifin atas lam alif walamil jalalati dan lam jalalah. Wa asyhadu anna kalimat asyhadu anna bang ada tasdid situ ala nuni atas huruf nun. Muhammadar Rasulullah atas kalimat Muhammadar Rasulullah ala mimi Muhammadin satu atas mim Muhammad sebuting tasdid wa al-ra'i atas huruf ra Muhammadar Rasulullah di ra itu kemudian di sana ada huruf tasdid di situ ada tasdid juga Muhammadar Rasulullah dua sudah atas huruf ra wa alal walaupun tulisannya ada tapi bacaannya ada. Nah, Muhammadar Rasulullah. Nah, itu ada tasdidnya tak. Kemudian wa ala lamil jalalati dan atas huruf lam jalalah yaitu Rasulullah. Nah Allahnya itu nah. Faslun ay hadza faslun tasydidatu aqallis salati 'alan nabi arba'un. Bermula tasydid paling sedikit salawat atas nabi arba'un 4. Di mana-mana satu di kalimat Allahumma pada kalimat Allahumma itu ada tasdid alal lami atas huruf lam
wal mim dan mim. Jadi banyak Allahumma. Allahumma. Nah itu. Sholli ada pulang tasdidnya alal lami atas huruf lam. Kemudian ala Muhammadin ada pulang yaitu alal mim atas huruf mim daripada kalimat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faslun ay hadza faslun aqallus salam paling sedikit salam yaitu assalamu alaikum. Itu tasydidus salam mentasydidkan kalimat salam ala sin atas huruf sin. Jadi tasydidnya di kalimat salam itu ada yaitu pada huruf sin. Jadi lah jangan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi harus ada tasydid tuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah. Faslun ay hadza faslun. Awqatus salati khamsun. Waktu sembahyang itu 5. Awal waktu zuhri, awal waktu zuhur. Yaitu zawalus syamsi, gelincir matahari. Ketika jam 12 itu istiwa ngarannya, matahari di tengah-tengah langit. Itu haram sembahyang situ. Haram sembahyang. Ketika matahari di tengah-tengah langit itu haram sembahyang. Kecuali mengqadha. Jadi gelincirakan matahari arah ke barat. Ya ulama hisab ya nang ditetapkan bihannya jam 12 lewat 4 menit. Nah, umuran setahunan jam 12 lewat 4, jam 12 lewat 4. Jadi matahari itu ketika nang istiwa itu di tengah langit cenderung akan sedikit. Cenderung sedikit. Nah, itu gelincir ngarannya. Nah, itulah awal waktu zuhur. Wa akhiruhu, akhir daripada waktu zuhur, masiru dhilli syai' mithlah, jadilah humbayang sesuatu, mithlah seumpama sesuatu itu, ghaira dhillil istiwa, selain humbayang waktu istiwa tadi. Istiwa tadi matahari di tengah langit pas. Misalnya waktu istiwa kita tajak tongkat waktu mata di tengah langit, tongkat ini ada berhumbayang misalnya 10 inci. Sementara tongkat ini panjangnya 1 meter. Maka ketika tongkat ini bahumbayang sudah dapatnya matahari ambah ke barat tadi, bahumbayang panjangnya 1 meter deh, bahumbayang humbayang 1 meter tambah nang 10 inci dengan humbayang istiwa tadi. Nah, itulah akhir waktu zuhur dan itulah tanda masuk waktu asar. Kita bahas ini dulu, kita baca ini dulu. Ini sebenarnya ada pakai lagi ini sudah. Ada dua lagi kan kita ngetik di rumah aja karena berbunyi azannya lah. Cuma kita nih baca dulu nih kayak apa orang bahari demi waktu sembahyang nang kayak ini menjaganya. Ayo. Wa awwalu waqtil asri, bermula awal waktu asar, idza sara apabila jadilah, zillu apabila menjadi, bisa juga apabila menjadi humbayang tiap-tiap sesuatu, mithlah seumpamanya, wazada dan labih, artinya humbayang itu labih daripada benda yang ditajak, wazada dan labih itu humbayang qalilan sedikit. Nah itu deh, maka tadi misalnya tongkat yang kita tajak 1 meter, kemudian humbayang ini 1 meter juga sama tuh, labih sedikit. Nah itulah awal waktu asar. Wa akhiruhu, dan akhir waktu asar, ghurubus syamsi, tenggelam matahari, yaitu maghrib masuk. Wa awal waktil maghrib, dan awal waktu maghrib, ghurubus syamsi, tenggelam matahari. Wa akhiruhu, dan akhir waktu maghrib, ghurubus syafaqil ahmar, tenggelam syapak merah. Nanjak nang pinahabang di langit tuh. Wa awal waqtil isya,
awal waktu Isya ghurubus syafaqil ahmar, tenggelam syapak merah itu. Kalau di Makkah jelas kelihatan syapak merahnya, masih di benua kita jarang ada karena benua kita ini daerah nang penuh kabut. Nah, daerah kita nih daerah tropis, apalagi yang hujan hari subuh gini masih kadap. Nah, ada betah kau melihat syapak merah nih kita. Wa akhiruhu, dan akhir daripada Isya tulu'ul fajri shadiq, terbit fajar shadiq, ya subuh. Jadi panjang benar Isya itulah. Panjang benar waktunya sampai subuh. Wa awwalu waqti subhi, awal waktu subuh tulu'ul fajri shadiq, terbit fajar shadiq. Wa akhiruhu, dan akhir daripada waktu subuh tulu'ul fajri, tulu'u syamsi, terbit matahari. Al-asfaqu salasatun, syapak itu ada 3 nang di langit. Ahmaru, ada syapak merah. Wa asfaru, syapak kuning. Wa abyadu, syapak putih. Al-ahmaru maghribun, syapak merah itu pertanda maghrib masuk. Wal asfar wal abyadu, kuning dan putih itu isya'un, pertanda isya. Karena syapak merah hilang, timbul cahaya kuning, timbul cahaya putih di langit. Nah, itu tanda isya masuk. Nah, wa yundabu, disunatkan ta'khiru salatul isya, melambatkan sembahyang isya, ila an yaghiba syafaqul asfar wal abyad, sampai bahwa hilang bujur-bujur syapak kuning dan syapak putih itu. Nah, jadi alhamdulillah kita sekarang sembahyang nyaman karena ulama-ulama ahli hisab telah menetapkan sesuai dengan penelitian mereka. Nah, jadi syukur benar kita kada kaya bahari mahadang waktu sembahyang itu nah. Orang mencari sembahyang sampai bertajak tungkat. Wah, ini kita sambil di rumah orang bang kedengaran. Apalagi nang di HP ini aplikasi waktu sembahyang makin nyaman. Jadi intinya kita banyak-banyak bersyukuran Allah Ta'ala. Banyak-banyak bersyukuran Allah, dimudahkan oleh Allah waktu untuk sembahyang, menyembah sidin, beribadat lawan sidin. Nah, jadi orang bahari itu demi sembahyang tuh mereka bujur-bujur menjaga waktu. Kayak apa, sudah subuh parakah, meliati buhannya. Zuhur sudahkah, asar sudahkah, maghrib sudahkah. Nah, karena waktu ini bila kada kita jaga, arti bila kita ini kada bisa nama atur waktu, maka kita akan disembelih oleh waktu. Jadi sembahyang itu adalah sembahyang nang ujar Al-Qur'an, innas salata kanat 'alal mu'minin kitaban mauquta. Sembahyang itu adalah kewajiban yang ada waktunya. Jadi Al-Qur'an artinya Allah Ta'ala melalui firman-Nya dalam Al-Quran itu mengatakan sembahyang itu adalah kitaban mauquta, kewajiban yang diwaktukan. Jadi sebagai bentuk pelajaran lawan kita bahwa kalau kita hendak selamat dunia akhirat, kalau kita hendak beruntung dunia akhirat, kita harus disiplin dalam waktu sebagaimana dalam sembahyang. Kita harus artinya bisa mengatur waktu kita. Bisa kita nang mengatur waktu, bukan waktu nang mengatur kita. Sebagaimana dikatakan al-waqtu kas-sayf illam taqta'hu qata'aka. Waktu itu seperti pedang. Jika tidak engkau nang memutuskan inya, mengendalikan inya, mengatur inya, qata'aka, maka waktu itulah yang akan memotong engkau, yang akan membinasakan engkau. Nah itu, jadi dengan kita sembahyang, kita teratur waktu jam nah kayak pada aurnya kita lapas untuk menghadap Allah Ta'ala. Zuhur, asar, maghrib, isya.
Jadi waktu itu ada 24 jam. Waktu ada 24 jam sehari semalam. Tentunya kalau ke 24 jamnya itu kita berharap kita ini kawa isi dengan ibadah pol, beratnya tak? Berat. Dan sembahyang pun kan ada pol juga. Sembahyang itu ada pol juga. Nah, lain kalau orang nang sudah nang beandak di makam artinya nang kekasih Allah Ta'ala nang khawarikul adat. Kalau 24 jam kita hendak mengisi waktu nang diberi Allah itu dengan ibadat, berat ukuran nang kayak kita. Tapi untung dikatakan oleh Sayyidi Habib Umar bin Hafidh, siapa bisa menjaga 4 waktu tuh, menjaga 4 waktu diisinya dengan ibadah, maka itu akan menutupi dosa, kesalahan, kegelinciran yang terjadi di sela-sela waktu nang 4 ini. Yang pertama yang dijaga itu waktu sebelum subuh. Waktu sebelum subuh itu. Nih kita tampulu kita bulan puasa nih kau amun hendak. Biar satu mat, yang penting sebelum azan berkumandang, sebelum azan subuh berkumandang kita sudah siap dalam kondisi untuk beribadah kepada Allah. Napa amalannya yang paling baik menghadang subuh tuh biar 5 menit sebelum subuh atau 10 menit baik lagi. Nah, yaitu wabil ashar hum yastaghfirun. Di waktu sahur mereka meminta ampun. Di waktu sahur mereka minta ampun. Jadi amalan yang paling harat itu ketika sahur adalah istighfar. Nah, barang aja istighfarnya hendak nang astagfirullah. Tapi kalau nang dilejarakan pengasuh yaitu istighfar apa? Ya Rabb amartani fa ata'tuka wa hadzal sahar faghfirli. Itu istighfar wali-wali ketika waktu sahur. Ya Rabb, hai Tuhanku, amartani pian suruh ulun untuk bangun, sahur. Fa'ata'tuka, ulun taati, ulun turuti sampian. Masih. Nah, wahadzal sahar, dan ini waktu sahur, faghfirli, ampuni ulun Tuhan. Nah, baca 100 kali, tuntung 100 kali ini tuh faghfirli hanyar waj'alni, jadikan aku. Siapa lagi? Wa ahli, keluargaku, termasuk bini, wa auladi, anakku. Jadikan apa? Misalnya min ibadikas sholihin, termasuk hamba engkau nang saleh. Yang kedua waktu tuh imbas subuh. Isi dengan ibadah. Untung kita kawa sampai isyraq. Sampai sholat isyraq. Isyraq itu kurang lebih 16 menit sesudah terbit matahari. Karena waktu terbit matahari itu haram sembahyang. Waktu terbit matahari itu haram sembahyang. Karena di saat itu orang-orang penyembah matahari itu dia sujud kepada matahari. Jadi untuk melayani itu lalu Islam artinya syariat Islam sembahyang kada boleh mulai waktu subuh sampai nang terbit matahari. Liwatakan 16 menit dulu.
Nah, itu sudah Ali Palak. Hari ini hari apa? Hari ini tanggal berapa? Hah? Hah? Tanggal 17. Bulan Maret kalau lah. Leh. Nah, bulan Maret tanggal 17 itu terbit matahari yaitu jam 5 lewat 54. Jam 5 lewat 54 waktu pundok. Lain wita lain. Kita ini pakai waktu pundok. Waktu rubuh. Nah, jam 5 lewat 54. Artinya apa tak? Jam 6 kurang 6 menit. Nah, jam 6 kurang 6 menit. Itu terbit matahari. Itu masih haram sembahyang. Nah, lewat takkan 16 menit dari itu. Berarti jam 6 lewat 10 menit. Nah, sudah boleh sembahyang isyraq. Nah, jadi waktu isyraq itu untuk hari isok itu jam 6 lewat 10 menit. Jam 6 lewat 10 menit. Karena terbit matahari jam 5 lewat 54 menit. Lewat takkan 16 menit. Jadi jam 6 lewat 10 menit. Nah, boleh berisyraq sudah tak? Isyraq itu menurut mazhab kita Syafi'i sembahyang tersendiri lain sembahyang duha. Lain sembahyang duha. Tapi menurut Imam Ali bin Abi Thalib, mazhab Ali, ini sahabat Tuhan mujtahid berataan. Nah, Imam Ali bin Abi Thalib sidin mengatakan isyraq itu ya sembahyang duha. Karena itu Imam Ali sidin menduha itu 2 kali. Pertama waktu isyraq tadi sidin sembahyang 2 rakaat. Kemudian ketika 1/4 siang, ya kurang lebih jam 9 kan 1/4 toh siang. Nah, itu sembahyang lagi sidin 4 rakaat. Jadi Imam Ali sembahyang duha itu 6 rakaat sehari semalam. Seharian itu 6 rakaat. Sembahyang duha itu jadi amun cagaran kita aur lah. Cagaran kada tagawi duha di waktu ini bagi para pedagang-pedagang ada bapak kita umpat Imam Ali aja manduha itu jam 6 lewat 10 menit tadi didahuluakan sama sekali. Namun kita cagaran aku ini bila sudah takagawian ada tagawi lagi duha. Aku ini bila sudah taka perusahaan, taka tambang ada tagawi lagi. Atau sudah matar kayu, ada jangan tagawi lagi duha ini. Nah, jadi sudah dahuluakan. Ada usah isyraq umpat mazhab Imam Ali itu duha. Nah, karena duha itu la yuwadzibu ala salatid duha illa mu'min. Kada kawa tugul manggawi duha kecuali orang nang beriman. La yatrukud duha illa man fi qalbihi nifaq. Kada kawa konsisten manggawi duha kecuali orang bujuba iman. Pahamannya apa? Bila kita tertegah manggawi duha ada dalam diri kita nifaq. La yatrukul duha illa munafiq. Tapi ini kita kada menyindir orang, kita hantam ke diri kita aja ini. Bila kita nih kada kawa konsisten manggawi duha berarti dalam diri kita ini ada sifat munafik. Mungkin kita pandir ketujuh berdusta, mungkin kita bila berjanji ketujuh menyalahi, mungkin bila kita diberi amanah kita khianat, dan sifat-sifat munafik. Nah, bila ada pada itu tuh kita berat menggawi duha. Berat menggawi duha. Orang nang menggawi duha itu orang nang disebut awwabin, orang nang kembali kepada Allah. Di saat orang-orang yang sibuk lawan dunianya, di saat orang-orang sibuk dengan pekerjaannya, di saat banyak orang yang lalai dari Allah Ta'ala, inyak sit, kau menduha, wah luar biasa ada. Jam saya itu orang sesibukannya,
Memang abdalnya duha ini seperempat siang jam 9 ke atas tuh nah. Jam 9 ke atas. Itu abdalnya tuh. Karena di situ orang sesibukannya lawan dunia. Sesibukannya lawan pekerjaan. Banyak lalai di situ. Kawainya meninggalkan itu sembahyang walau 2 rakaat. Ini disebut awabin ngarannya. Ini sembahyang awabin tuh ada 2. Di waktu siang, sembahyang awabin itu ya sembahyang duha. Apa garang awab itu? Awab itu raja, artinya orang yang kembali lawan Tuhan. Awabin. Nah, kalau malam awabin itu sembahyang antara maghrib isya, itu waktunya. 6 rakaat paling tidak itu dapat fadilat beribadat 20 tahun ibadat siang malam. Namun apalagi nang sawat 20 rakaat menggawi paling banyak awabin itu 20 rakaat. Dan anunya kawa dikada kan. Kawa dikada bila maghrib isya kada kawa karena kita puasa kita qadha imba isya. Dan kawa dimasukkan ke sembahyang lain. Nah, ini hebatnya syariat nang ini nih. Dikada kawa dan dimasukkan ke sembahyang lain kawa juga. Dimasukkan ke sembahyang lain tuh ya kau masuk ke sembahyang tarawih. Maksudnya boleh kita berniat usolli sunnat tarawih wa sunnatal awabin rakaatain lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunnat tarawih sekaligus sunnat awabin 2 rakaat mengikut imam karena Allah. Pahalanya kenal benar itu. Pahalanya gak benar bila niat nang kayak itu tarawih itu. Apalagi kalau dinazarkan malam itu ya lah. Usolli salat tarawih al-mandurah rak'ataini fardhan ma'muman lillahi ta'ala. Aku sembahyang salat tarawih yang dinazarkan 2 rakaat mengikut imam fardu karena Allah. Nah, pahala fardu dapat. Tapi itu bila tunggal 2 rakaat saja kan, tunggal 2 rakaat aku bernazar sembahyang sunat 2 rakaat karena suaranya pulangnya nazar harus disuarakan. Nazar tu lillahi ta'ala. Nazar tu harus disuarakan. Amun di hati aja lain nazar tu masih niat. Jadi bernazar tu harus disuarakan. Nazar tu aku bernazar sembahyang tarawih 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Nah ini tuh sudah nazarnya. Bahkan itu disebut nazar tabarrur ngarnya. Nazar nang murni kita hendak lebih bakti lawan Allah. Sehingga nang asal sembahyang sunat kita wajibkan dengan nazar kita. Ada nang nazar nang balas budi lawan Tuhan. Bila ada Tuhan maka baik lawan dia aku, hajan aku bernazar. Ya apa? Bila aku lulus begawi aku bernazar. Nah ini itu ngarannya mahadang Tuhan baik lawan seorang. Aku bila lulus, aku bila payo tanahkun itu aku bernazar. Itu mahadang Tuhan baik maka itu terpaksa ngarannya bakti lawan Tuhan nah itu. Dan sembahyang Tuhan ini berat. Aku bersuara ini aku seorang dia ada pada jangan jadi aku tahu mana no, artinya apa orang nang di pasar orang nang di tuh, nang di pesantren aja gitu nang bagana di pesantren nang bagana di rumah nang kada ada gawian nang nyata-nyata imbah belajaran tuh jam 9 tuntung mulai jam 8 ya tuntung waktu menduha sin beratan yalah jujur aja nah kayak Pak Muhyiddin
Nya pun sekali dua tuh ada bapak, ada berasa nang istiqamahnya itu nah. Mun sahak sekali, mun dua isok nang rutinnya itu nah. Rasulullah itu kada pernah meninggal sholat duha safaran wahadara baik waktu musafir atau apalagi dalam Madinah. Ini nang di dalam kota aja, di rumah aja kada tagawi, apalagi waktu musafir. Kemudian waktu ketiga menjelang maghrib, biasa tumat. Berapa jam? 10 menit, 5 menit yang penting kita sebelum maghrib itu sudah dalam posisi beribadah kepada Allah. Nih tampil bulan puasa nih kita menghadang berbuka puasa sambil pembacaan kita pembacaan. Bacaan apakah? Quran kah? Baca wirid-wiridan tadi kan asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannata wa a'udzubika minan nar. Bacaan itu terus. Atau baca subuhun qudusun rabbuna rabbul malaikati warruh. Itu bagus dibaca, bukan hanya imbah witir. Baca subuhun qudusun rabbuna rabbul malaikati warruh. Siapa hendak rezekinya lancar, bacaan itu sehari semalam baca 4 kali aja, rezeki lancar. Rezeki hissi, rezeki maknawi. Rezeki hissi harta, duit. Nah maknawi pak, maknawi itu ilmu, pahaman. Nanti aku baca habis tarawih habis witir tuh itu 4 kali aku baca mairitakan. Ada yang madahi fadilatnya narai. Subuhun qudusun rabbuna rabbul malaikati warruh. Nah, kemudian nang keempat waktu antara maghrib isya. Waktu antara maghrib isya. Nah jadi bila 4 waktu ini Habib Umar bin Hafid, bila kita kau menjaga na 4 ini dalam kita isi dengan ibadat, maka tak tutupi nang 24 jam tu tak tutupi. Kesalahan-kesalahan kita di sela-sela na 4 tu tak tutupi. Tak tutupi dengan berkat kita maisi waktu nang 4 ini. Maisi dengan ibadat ini tadi. Kemudian tuhramus shalah allati laisa laha sababun mutaqaddim wala muqarin bi khamsati awqat. Haram sembahyang nang kada ada sebab terdahulu pada 5 waktu. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.